Gdje sam ja došao, majko Bože? Klavir. Go language. Jednostavno programski jezik. Nije za asocijalne ljude. Malo klasiki, malo popa, malo narodnjaka. Volim Harsa Džinovića svirati. Probao sam napraviti suši, pa nije mi uspjelo. Kad sam pod stresom. Donald Trump, zato što nije napačen. Na stranu politika je to. Nisam trumpist, ali da sam u Americi bio vjerovatno. Jedna supruga natjerala. Šuma. Linija koda. Sigurno fino okruženje. Šta mi nisi pitali za Che Guevaru? I što sam protiv onih majica Che Guevara?